Ахуыргонд ирон литературӕ иртасӕг филологон зонӕдты кандидат профессор Плиты Гацыры райгуырӕн боны цытӕн Знауыры районы централон библиотекӕйы кусӕг Гӕззаты Валентина бацӕттӕ кодта скъоладзаутимӕ иумӕ бӕрӕгбонон изӕр. Кӕстӕр фӕлтӕр лӕмбынӕг ӕрдзырдтой ахуыргонды цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Плиты Гацыр бӕрӕгбонон изӕр чи бацӕттӕ кодта, чи йӕ сбуц кодта, уыдонӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ. Ахуыргонд лӕмбынӕг ӕрдзырдта йе сфӕлдыстадон царды фӕдыл. Гацыр йӕ сабийы бонтӕ арвыста йӕ райгуырӕн хъӕу Руджы. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ уӕлдӕр ахуыр райсынмӕ бацыд уӕды Хуссар Ирыстоны педагогон институтмӕ, фӕстӕдӕр дзы райдыдта кусын дӕр ӕмӕ абоны онг дӕр кӕстӕр фӕлтӕрӕн амоны йӕ зонындзинӕдтӕ. Уый у ирон литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг. Профессор йӕ раныхасы банысан кодта, ирон ӕвзагмӕ уӕлдай хъус дарын кӕй хъӕуы ӕрыгон фӕлтӕры тыххӕй. Генер абоны хъуыддаг чи рымысыди, Хуыцау дзӕбӕхдзинад радтӕд, абоны тыххӕй бузныг. Генер ӕз архайдтон, фысгӕ дӕр зӕрдӕ кодтон, кӕй ныффыстон, цы рауагътон, бирӕ не сты, фӕлӕ хъӕуынц ахуыргӕнджыты дӕр, лекторты дӕр, студентты дӕр, скъолаты хистӕр кълӕсты дӕр иугай йедимӕ баст сты, цӕмӕй сывӕллӕтты хъуыддӕгтӕ ӕмӕ нӕ адӕмы зонӕм, нӕ адӕмы зонӕм. Иу хатт мын иу студент афтӕ алы фыссӕг дӕр, дам, дӕн стыр фыссӕг ку. Алчидӕр йӕхицӕн мӕ йӕхирдыгон ахӕм хъуыддӕгтӕ сарӕзта, ӕмӕ уым стыр Мӕхиуыл мӕ зӕрдӕ никуы бахудтис, мӕхи иуварс никуы аластон. Карерайы куыстон, иу сывӕллӕтты хуыцаубон дӕр кодтон, ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр уыдтой, нӕ сывӕллӕттӕ дам маринаг сты. Компьютертӕ ахуыргонд лӕг рацӕуӕн нӕй. Ахуыргонд лӕг рацӕудзӕн ӕрмӕстдӕр чиныгӕй. Чиныгӕй. Мӕ ныр интернетӕй цӕттӕ кӕй исынц, уыдонӕй сӕры ницы зайы. Мӕ сывӕллӕттӕ сочинени фыссын дӕр нӕ зонынц, мӕ математикӕйы задача тарон дӕр нӕ зонынц. Хъуыды кӕнынӕй иппӕрд кӕнынц алы хорздзинад, не взӕрдзинад йемӕ ис, уый нӕ фыдӕлты ӕмбисонд. Сӕрыстыр дӕн ӕумӕй, кафедрӕ хистӕр дӕн, мӕ иуылдӕр сты мӕхи студенттӕ, мӕнӕ Серго райдайдтой. Ӕвзаджы кафедрӕ дӕр афтӕ, телевидени афтӕ, редакцитӕ афтӕ, кӕдӕм бацуай, ам дӕр мӕнӕ кӕс-ма, куыд дзӕбӕх хъуыддӕгтӕ ис. Поэт Плиты Сергей банысан кодта Гацыры студент кӕй уыд, уый. Абон дӕр кусынц иумӕ. Бузныджы ныхӕстӕ загъта организатортӕн ахӕм мадзал бацӕттӕ кӕныны тыххӕй. Плиты Сергей загъта, зӕгъгӕ, профессорӕн йӕ куыстыты фылдӕр хай баст у хъомылад истори ӕмӕ зонадыл. Ӕз дӕр студент дӕн ӕмӕ абон дӕр кусын йӕ кафедрӕйы, мӕ сӕргълӕууӕг у, мӕхӕдӕг дӕр Плитӕй дӕн. Ӕмӕ Коцыр Гаврилович афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, бирӕ, дам, нӕ сарӕзтон, фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ та адӕймагӕн йӕ фыстытӕ зонад ӕмӕ ахуырадыл куы ӕнцой кӕной, Нывӕфтыд литературӕйы кой нӕ кӕны зонадон ахуырады фадыджы ӕмӕ йын 15 ссӕдзӕй куы ахизой, уӕд иу тынг бирӕ куыст. Ӕмӕ уыдон сты бирӕ, цыфӕнды хъуыддаджы, цыфӕнды фадыджы адӕймаджы исты фыссын бахъӕуа, е дипломон куыст уа, е курсон куыст уа, е диссертаци уа, уый гӕнӕн нӕй ирон фадыджы ӕмӕ Гацыр Гавриловичы сфӕлдыстад ма рцагурай. Ӕндӕр рӕттӕ, ӕндӕр бӕстӕтӕй махмӕ адӕм цӕуӕг сты, Ирыстоны ирон адӕм уазӕгӕн кадгӕнӕг сты. Ӕмӕ студенттӕй фӕстӕмӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ-иу нӕм разагътай делегацитӕ куы фӕуазӕг сты, уӕд-иу сӕ разы кӕй ӕрбадын кӕной ӕмӕ Цыбырты Людвиджы загъдау лӕджы Тӕф кӕмӕй ракӕла, ахӕм адӕймӕгти агурдтой ӕмӕ иу сауи уыди Гацыр Гаврилович. Организатортӕ ма ахуыргонды гуырӕнбонмӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон музыкалон номертӕ дӕр. Бӕрӕгбонон изӕры хайадисджытӕ бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загътой Плиты Гацырӕн, кӕй сӕм фӕуазӕг, уый тыххӕй. Ахӕм курдиатджын гоймӕгты фӕрцы ирон дзырд ӕмӕ ирон ӕвзаг цӕуы размӕ. Оттаты Алена, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.